يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ادخلوا في السلم كافة ادخلوا في السلم كافة. Inilah Buletin Dakwah Kafah edisi 215, 15 Rabiul Awal 1443 Hijriah atau 22 Oktober 2021 Masehi dengan judul Menunaikan Hak-Hak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada bulan Rabiul Awal, umat muslim di Indonesia umumnya bergembira menyambut peristiwa kelahiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliaulah satu-satunya pribadi yang tidak pernah lekang keharuman namanya. Tak pernah pudar kekaguman orang pada keluhurannya. Sepanjang masa, nama baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dielu-elukan. Sholawat untuk beliau banyak dibacakan. Makam beliau pun ramai dikunjungi orang dengan penuh keharuan sembari diiringi tetesan air mata kerinduan. Kegembiraan itu wajar, mengingat pengutusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah nikmat yang paling agung bagi manusia. Berkat kedatangan beliau, manusia dibebaskan dari kesesatan. Mereka diajak menuju keimanan dan ketakwaan. Dalam Quran Surat Ali Imran ayat 164, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Sungguh Allah telah memberi kaum mukmin karunia ketika Dia mengutus seorang Rasul Muhammad di tengah-tengah mereka dari kalangan mereka sendiri. Ia membacakan kepada mereka ayat-ayatnya, mensucikan jiwa mereka, serta mengajari mereka Alkitab atau Al-Quran dan hikmah atau As-Sunnah, meskipun sebelumnya mereka benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Tunaikan hak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kegembiraan itu mesti diwujudkan dengan menunaikan hak-hak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hak yang paling utama adalah mengimani beliau sebagai utusan Allah, sekaligus penutup kenabian dan pembawa risalah terakhir. Mengimani Rasulullah satu kesatuan dengan seluruh keimanan yang lain. Tidak boleh dipisahkan. Jangan seperti orang Yahudi yang telah mengetahui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi yang terakhir, namun menolak mengimani beliau. Padahal tanda-tanda kenabian telah nyata pada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam Quran Surat Al-Baqarah ayat 146, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah kami beri Alkitab, yaitu Taurat dan Injil, mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anak-anaknya sendiri. Sungguh sebagian di antara mereka menyembunyikan kebenaran, padahal mereka mengetahui. Juga bukan seperti pengikut Ahmadiyah yang menolak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai penutup para nabi dan rasul. Mereka malah mengimani Mirza Ghulam Ahmad sebagai nabi terakhir. Padahal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, Aku adalah Al-Akhir yang paling belakang. Al-Akhir yaitu nabi yang tidak ada lagi nabi sesudahnya. Hadis riwayat Muslim. Hak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang patut diperhatikan dan ditunaikan umat manusia adalah membaca sholawat dan salam untuk beliau. Seorang mukmin telah diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala untuk senantiasa memanjatkan sholawat dan salam kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sebagaimana firman-Nya dalam Quran Surat Al-Ahzab ayat 56. Sungguh Allah dan para malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepada dirinya. Hak dicintai dan ditaati. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga punya hak untuk dicintai umatnya. Ini adalah bagian kesempurnaan iman. Kecintaan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bukan cinta biasa, tetapi kecintaan di atas segalanya, melebihi cinta pada harta, keluarga, dan manusia lain. Rasulullah pernah bersabda, tidaklah sempurna keimanan salah seorang di antara kalian hingga aku lebih dia cintai daripada hartanya, keluarganya, dan seluruh umat manusia. Penting bertanya kepada diri kita, sudah luruskah cinta kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Pantaskah cinta pada keluarga, jabatan, kelompok,